Good afternoon, good afternoon. Welcome back to AIR Radio Sal Jeruna Spin today, 18th August 2021, as usual, Monday to Friday, from our beloved country, the bulletins. We now bring you the stories from there. We start with the headlines, Standard, then after the details. The first story on Standard: ex-finance minister counters Barrow on FAB 35 million saga. And Barrow has no intention of banning political activity, government spokesperson said, Ebrima G. Sankareh. GAP, GAP, tells IEC to prosecute people who double their voters card. Over 1,700 migrants intercepted off Libyan coast in migration, I think, last week, in the past last week, that means UN Migration Agency says. And also, on the side, Gambia vote to take CAN opponents as equal. Istanbul, Gambia Noran tournament, more than just a game of football. They said judiciary of the Gambia underfunded. They don't have sufficient money. Disease of the mind and what is mental health. The Olympic game, a bright example of intergenerational living. So, and also, Barrow says he alone cannot decide giving Yahya Jammeh amnesty. US Gambia defense relation strengthened after Pentagon visit the Gambia. So let's go to the first story on top in English. The headline: Ex-finance minister counters Barrow on FAB 35 million dalasi saga, by Tabora Bojang, Standard reporter, and read by Alhaji Adama, AIR Radio Sal Jeruna Spin. Now the details. A former Minister of Finance, Amadou Sanneh, has denied any knowledge of the 35 million dalasis that was paid into the account of the First Lady's Foundation, FAB, by a Chinese company, TEBA. Monies President Barrow claimed was used to charter a flight for him and his delegation to China. The transfer of the money, some 700,000 US dollars, to the FAB account and the subsequent awarding of a contract to the donating company, TBEA, by NAWEC, have raised concern among many quarters who call it a bribe. A FAB Foundation official, Fatou Ceesay, initially said they did not know how the money was transferred into their account and the money was being investigated. However, in a recent interview with his political party NPP media, President Barrow claimed the money was transferred into FAB account and used to pay for a plane to take him and delegation to China. He said the government needed to embark on that trip and that government had no funds to finance it, adding that when the offer came from the Chinese company TBEA, he okayed a suggestion for the money to be wired into the FAB account since it cannot be paid into consolidated fund. The president alleged that then Finance Minister Amadou Sanneh and the Vice President Ousainou Darboe were on the flight and knew about the money and the transaction, he said. Responding to these claims, Amadou Sanneh said to suggest that he and Ousainou Darboe knew about this money and the transaction is a gross misinformation and a deliberate attempt at misleading people at a time of accountability, when he, Barrow, is facing serious questions about corruption in his government. I was responsible for finances of this country from 2017 to March 2019, and we, the Ministry of Finance, were never involved in this transaction. We had never been given any information nor any documentation as to what transaction or where it emanates, Sanneh said. He added, as a finance minister at the time, I was completely in the dark about this, and until the president's recent revelation rather, everyone assumed this was a donation to FAP. But now that the president has come out to state that this is a donation to the Gambia to finance an official trip, then it is fair to say that the whole transaction has gone against the financial regulations of this country, because it should not have gone into FAP's account when the central bank has reserve accounts outside. So why can't it be paid to the CBG's reserve accounts? That's the question. Is the FAP account better than the central bank? The former finance minister added that it is fallacious for the president to indicate there was no money for travels in 2017 when there was an allocation in the approved budget estimates. He was just misleading the public, because if it was an urgent trip, the government would have funded it. We do not know how much was charged by the company, but in any case, 700,000 US dollar for one trip is a monstrous amount. I do not think for a second that it would be close to that amount. It is an extremely expensive flight, but when you travel, that was the bill, or when you reveal that was the bill, you naturally know or now have to produce document, Sanneh, a seasoned accountant, said. Senior accountant said. He said the head of the state's dubious remarks are also intended to cleanse himself from the streams of corruption engulfing his government. This was why he, Barrow, decided to include my name, Amadou Sanneh, and that of Ousainou Darboe and other ministers, that it can appear that we are all part of the mess. But he has failed because this is a dubious transaction that runs contrary to the public finance regulation of the country and the constitutional provisions. This is why I was very shocked upon hearing this, because as a minister, he never gave us evidence that this money has been given to the Gambia. If he paid for the plane, nobody has seen the receipt. And we at the Ministry of Finance at the time never saw any communication to say we have a donation from somebody financing the president's trip, and all funds of the government should go to the Accountant General's Consolidated Revenue Fund. So, by that admission, it is a gross breach of the financial regulations, Mr. Sanneh said. Sanneh, however, confirmed that he traveled with the president to China on two occasions, but it was never mentioned that the trip was funded by TBEA. It ends there. So that's the English version. Stay tuned, don't go away. We'll be back momentarily after a short jingle in Mandinka. Yoo, salaamu aleykum, baadiŋolu, ŋa continue kibaaroo la, m bota meŋ karaŋ na Angale kaŋo to saayiŋ, meŋ keta Standard la kibaaroo ɲiŋ ti, kibaari kuŋolu aniŋ ŋa meŋ na detailsoo karaŋ Angale kaŋo to. Kibaari kuŋ foloo meŋ be jee, meŋ marata nuŋ na kodoo la, i ka a fo meŋ ye finance minister, a ye jaabiroo ke Adama Barrow, a ye kumakaŋo meŋ bondi a la musoo la kontoo la, kodoo meŋ dunta jee sii foloo la, meŋ taata kaaɲaŋ dalasi miliyoŋ 35, diyaamoo meŋ be keriŋ a kunna. Yoo, ka continue, i ko ate Barrow kiliŋo, a ko ate dammaa dammaa te taaroo ke noo la puru ka yamfa Yaya Jammeh, i ka a fo meŋ ye amnesty, wo leŋ a baarata kuu jawoolu meŋ na, bankoo si yamfa a ye wo la. Yoo, US, wo leŋ America aniŋ Gambia, i la tankoo bundaalu, kafuɲooyaa meŋ be jee, ko i ye a bambandi kutake le de, kabiriŋ i la moolu Pentagon meŋ be marariŋ America la soojaroolu ma, kabiriŋ i la moo naata Gambia bankoo kaŋ. I ye nataaloo bondi jaŋ meŋ keta Pa Samba Jawo ti, wo activistoo le mu, political commentator, ko fresh suit, niŋ i ye wo moyi doroŋ i be kiitiyo wulindi la, wo ye a wulindi a ye ti na koridaa meŋ marata karte faayoo la Gambia bankoo kaŋ puru moolu meŋ be Bantay i maŋ i tosofe puru karte faayoo ɲiŋ na. Yoo, ŋa kibaari doolu fanaŋ soto kartantaŋo la jaŋ meŋ bota Standard Gambia, i ye i kali ko i be taaroo ke la kaŋ na, i la opponentolu komeŋ as equal, komeŋ niŋ i be kaaɲaŋ na le komeŋ Istanbul, komeŋ Gambia, Northern, i la tournament meŋ ɲanta ka play footballoo la, i ko ɲiŋ maŋ ke jeemoo dammaa ti komeŋ footballoo. Komeŋ judiciary Gambia, wolu fanaŋ, i ko moolu ye safeeroo ke ko i underfunded, niŋ i ye wo moyi doroŋ i maŋ kodoo soto meŋ a si i la dinkiraa ɲiŋ faliŋ noo ɲaameŋ. Kuraŋo meŋ i ka a fo mind, sondomoo, hakiloo, n si a fo wo ɲaama ko, and what is mental, wo muŋ ne mu kuraŋo ti, i naata a jiibee ka meŋ na mental health, komeŋ hadamadiŋo sondomoo kuraŋo ɲiŋ na karoo. Ka tenteŋ, i ko Olympic jeemoo, komeŋ feŋ ne mu a be lankenebaariŋ, komeŋ sampuloo la karoo la niŋ i naata kuwolu la meŋ be ko, i ka a fo meŋ na intergenerational, komeŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti a maŋ daŋ tunkuŋ kiliŋ na, wo tembe daa kiliŋ na, hadamadiŋolu la tunkuŋolu to, ka a fo meŋ na generationoo, komeŋ niŋ doo naata doo ye taa, ɲiŋ mu feŋ ne ti a maŋ daŋ kiliŋ na de, is inter. Mu feŋ ne ti wo kono fanta le. Yoo, ŋa continue kibaaroo meŋ saayiŋ, ŋa meŋ karaŋ nuŋ, ŋa jiibee doolu be jee mennu be kartantaŋo la, ŋa muru ŋa wolu fanaŋ jiibee duuma la. Wo le mu GAP, ɲiŋ ne mu kafoo ti meŋ i ka a fo Gambia Action Party, partiyo ɲiŋ, ko a ye i kumandi ko i si moolu samba kiitiyo la meŋ ye karte fayi kaatoo ɲiŋ double ka a ke fula ti wo, saba ti wo. Aniŋ fanaŋ ko meŋ taata fo moo 1700 migrantolu, meŋ i kuntita ɲaato Libya la, off Libya la coast, niŋ i naata jiibee ɲiŋ lookuŋ tambilaa, komi i la baadandaŋolu. Jumaa le ye ɲiŋ fintindi, duniyaa bee la kafoo meŋ be maraliŋ moolu mennu ka wudaa i ka taa wandi bankoolu kaŋ, wo agency ɲiŋ. Yoo, hani bii, kibaaroolu mennu be duuma la, hani bii, jiibee mennu be jee to, doo ɲiŋ wo mu fisheries, wo le mu na bankoo mennu marata ɲeemuta kuwo la, wo departmentoo ɲiŋ komeŋ i ye moolu karandi mennu ɲanta ka korosiroo ke vessels, wo le mu ɲiŋ ɲeemuta kuluŋolu la na baa kono. Ŋa muru kooma, kibaari foloo meŋ ŋa a karaŋ Angale kaŋo to, saayiŋ de ŋa naa a karaŋ le Mandinka kaŋo to. Wo le mu na minista kotoo meŋ marata bankoo la kodoo feeree meŋ ka meŋ finance, a ye jaabiroo ke President Adama Barrow la, ko a ye meŋ kumakaŋo meŋ bondi a la musoo la kontoo ɲiŋ to, meŋ keta a la foundationo ti ka FAB, meŋ taata miliyoŋ 35, i si foloo wo saaga ɲiŋ, komi ŋa ti kumoo ɲiŋ meŋ fintinda a karoo la, komi ɲiŋ ye a jaabi wo la ko a maŋ taa wo ɲaama. Meŋ ye a safee wo le mu Tabora Bojang ti, Standard Reporter, meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama Air Radio Spain Banko kaŋ salsata kono. Ŋa continue kibaaroo ɲiŋ na, meŋ keta minista kotoo ti finance, Amadou Sanneh, a balanta ɲiŋ na ko ka kuu kalamuta, meŋ be dendiŋ miliyoŋ 35 meŋ, i ko i ye a joo First Lady, wo lemu president la musoo la foundationo ɲiŋ to, i ka a fo meŋ FAB. Jumaa le ye a ke jee to? I ko Chinese company meŋ i ka a kumandi TEBA. Ɲiŋ kodoo meŋ a ka a fo teŋ ko ate Barrow, a ko i ye chartered flight le taa, i ye plane le luwaasi meŋ, itolu taata, a niŋ a la delegationo China bankoo kaŋ, ate president ɲiŋ. I ko kodoo ɲiŋ puru ka a sawundi ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, wo n si a fo teŋ ko kodoo ɲiŋ taamandiri ɲaafaŋo meŋ be ko ɲiŋ dollar 700,000 ɲiŋ, puru ka taa president la musoo la ɲiŋ foundationo la accounto ɲiŋ to, meŋ a naata naa ke i ko awarding to contract, a naata naa ke kuu ti meŋ i naata naa contracto dii ate company kiliŋo meŋ ye ɲiŋ kodoo poussé wo accounto ɲiŋ to, konto ɲiŋ to, meŋ i ka a fo i ye TBEA, wo mu Chinese company le ti. Jumaa le ye contracto dii i la puru i si dookuwo ke Gambia? NAWEC, wo le naata naa contracto dii i la, ɲiŋ mennu ye ɲiŋ kodoo ke ɲiŋ accounto to teŋ. Wo keta kuu ti meŋ moolu jamaa diyaamuta kuwo la de, jamaa ye a fo ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, dukoo le mu, company ɲiŋ niŋ kuu mu, a ye dukoo le ke puru a si wo contracto soto ɲaameŋ NAWEC. Ka tenteŋ, i ko FAB, wo le mu president la musoo la foundationo ɲiŋ, i la officialo, musoo meŋ be siiriŋ a kunna, Fatou Ceesay, kuwo foloo la, a ye ɲiŋ fo ko, a ko they did not know. Ɲiŋ kodoo ɲiŋ i maŋ a loŋ a taata naa i la kontoo to ɲaameŋ. Ko bari kuwo ɲiŋ i naata a kisikisi le. Wo bee koolaa la ko niŋ i ye a jiibee santeŋ be waatoo meŋ na president ɲiŋ, a la political partyo la, meŋ i ka a fo NPP media, i la media ɲiŋ to, President Barrow a be ɲiŋ fo kaŋ ko kodoo ɲiŋ i ye a transfer puru FAB la accounto, wo leŋ a la musoo la foundation accounto to puru ka a je ko kodoo ɲiŋ, i ye plane le joo a la puru ka itolu, ate samba aniŋ a la delegationo China bankoo kaŋ. A naata naa tenteŋ fanaŋ ɲiŋ fo ko mansakundaa wo tumoo, i lafita nuŋ ka taama, ka taa triboo la, bari mansakundaa maŋ kodoo soto puru ka ɲiŋ ka a fere wo triboo kunna. A ye lafaaroo ke fanaŋ ko that when the offer, kabiriŋ i ye ɲiŋ offer samba naŋ ɲiŋ kodoo ɲiŋ meŋ naata naa ke Chinese company ɲiŋ ti, ɲiŋ TBEA, ka a je ko waatoo le mu a ti a wulita doroŋ, a ko haa, a sonta, a ye a fo i ye kodoo ɲiŋ, i si a taa i ye a kii naŋ a la musoo la foundationo la kontoo ɲiŋ to, kabiriŋ bari i be soolariŋ kodoo la, wo le ye a tinna ate ye wo ke wo loo dulaa ɲiŋ to. Ko kabiriŋ niŋ i ye a jiibee, it cannot, a ko wo waatoo le, wo kodoo ɲiŋ te joo noo la, niŋ i ye a jiibee consolidated fund, komeŋ mansakundaa la ka a la kodoo landi daameŋ to puru niŋ i lafita kuu ke la ka a bondi daameŋ to, a ko a te duŋ noo la wo to, a te la forot. President ɲiŋ, a ye tuumiroo ke ɲiŋ na ko that the then finance minister, komeŋ a ko wo waatoo la, meŋ mu nuŋ finance minister ti, Amadou Sanneh, aniŋ vice president wo waatoo la, Ousainou Darboe, ko wolu be wo plane kono le, aniŋ fanaŋ i ye a loŋ ne fanaŋ ɲiŋ kodoo a dugalanteta ɲaameŋ. A ye wo tuubiroo laa. I naata naa jaabiroo la karoo la, meŋ keta claimo ti diyaamoo la karoo la, meŋ Amadou Sanneh, a ye meŋ fo ko ate puru ka a je ko ɲiŋ, meŋ be ko ate, that he and Ousainou Darboe, ate niŋ Ousainou Darboe, komeŋ i ye kuu le loŋ ɲiŋ kodoo ɲiŋ na dugalante ɲiŋ to. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti is a gross misleading, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a warata baake puru ka moolu kalamutandi kuu la meŋ a maŋ soto, misinformation, sorry. Aniŋ fanaŋ kuu le mu tawunteyaa doroŋ ka pare kuu la doroŋ ka moolu filindi, komeŋ niŋ i ye a jiibee waatoo la, niŋ i naata tontondiroo ɲanta ke la waatoo meŋ na, wo le mu ka moo taa ka konti bo. A ko when he, Barrow, ate Barrow, is facing, saayiŋ m be temboo meŋ to, i be meŋ jee kaŋ, i be meŋ kono santeŋ, niŋ i naata serious question, ɲininkaaroo la karoo la, meŋ a warata baabaake, jenku jawoo jawoo meŋ be a la mansakundaa ɲiŋ kono. A ko, I was responsible, ate le marata nuŋ bankoo la kodoo feree ɲaa la kuwolu kunna. Niŋ i ye a jiibee ka bo 2017 March ka taa 2019. Aniŋ fanaŋ a ko Ate a ko itolu, i la ministry bundaa ɲiŋ meŋ mu finance, itolu were never, itolu namanaŋ bula kuu wo kuu le kono meŋ be ko kodi dugalante, komeŋ meŋ be ko siifaa ko, we had never been given any information, i maŋ i kalamutandi kuu wo kuu la, aniŋ fanaŋ kayiti maŋ dii i la as komeŋ ɲiŋ transaction o, komeŋ ɲiŋ kodoo dugalanteta ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ a bota naŋ daameŋ to Sanneh ye meŋ dante. Ka continuer, a ye lafaaroo ke fanaŋ ko niŋ i ye a jiibee finance minister, komeŋ wo waatoo la, ate completely in that darkness. A ko ate be diboo le kono wo waatoo la, niŋ i ye a jiibee and until President recent revelation, komeŋ ate be diboo le kono ɲiŋ kuwo meŋ tambita teŋ, fo ɲiŋ labaŋo la president o ye ɲiŋ kuwo waaɲaari waatoo meŋ. A ko niŋ i ye a jiibee moo jamaa ye a muta ko this was a donation, ɲiŋ mu feŋ ne ti i ye sooroo le ke a la puru a la musoo la foundation o ɲiŋ ti ka a fo meŋ FAB, First Lady ɲiŋ na foundation o ɲiŋ. Ko bari saayiŋ niŋ ko mu president o ɲiŋ a naata le ye a koyindi ko wo donation o ɲiŋ Gambia ye a dii walla i maŋ a dii a la musoo la foundation o, ko koyita moolu ma le. A ko puru muŋ na ka office to finance an official trip, wo le ɲiŋ ti puru ka kodoo duŋ kuu kunna meŋ be ke la mansakundaa dookuwo trip o ti ka taa banta. A ko then, it is clear, it is fair, ko mu ɲiŋ mu feŋ ne ti tooɲaa tiliŋo la. So, ka a fo ko, niŋ i ye a jiibee, that the whole transaction, komeŋ ɲiŋ kuwo bee dugalanteta ɲaameŋ, has gone against, ɲiŋ mu feŋ ne ti tooɲaa la, seneyaata le ko ɲiŋ, aniŋ bankoo la kodoo fere ɲaa, saratoolu niŋ luwaalu meŋ be laariŋ a kunna, aniŋ wo waaliita le. Ko niŋ i ye a jiibee ko it should not have gone, a maŋ ɲaŋ na ka taa First Lady ɲiŋ na foundation o ɲiŋ na account o ɲiŋ to, ko when kabiriŋ Central Bank ye control soto meŋ ka kodoolu maabo daameŋ banta la, kabiriŋ wo be sotoriŋ wo to a maŋ ɲaŋ na ka taa ɲiŋ dinkiraa to. Ɲiŋ niŋ finance regulation o ɲiŋ maŋ taa fereŋ fereŋ, i ye tiɲaaroo le ke wo to. A ko so, why can't it be paid? Muŋ ne ye a tinna i te a joo noo la Central Bank a la reserve, komeŋ control meŋ be a bulu, a ye meŋ ɲininkaa wo to. A ko is the FAB, wo le mu president la musoo la konto ɲiŋ, fo wo le beteyaata ka tambi bankoo la account la, because Central Bank wo mu bankoo la control ti, konto konti boo to, niŋ a tara a be mansakundaa le kono. A ko, ate former finance minister ɲiŋ meŋ marata ɲiŋ kodi kuwo la bankoo kaŋ wo tumoo, a ye lafaaroo ke a ko that is fallacious, ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ka moolu taa, ka kumoo fo i ye meŋ a be moolu filindi la fo di president o ɲiŋ komeŋ ka yitandiroo ke ko there was no money, komeŋ wo le ɲiŋ ti ko kodi maŋ soto nuŋ puru i be meŋ joo la wo waatoo la, puru ka taa banta taamoo la. Ko niŋ i ye a jiibee 2017 waatoo ɲiŋ na kodoo daata le député buŋo to meŋ i ka a fo meŋ approve budget, komeŋ wo approve budget hani a maŋ daa député buŋo bari a didaata le already, i ka a fo meŋ approve budget estimate, komeŋ ka kodoo meŋ didaa ka a londi puru ɲanta meŋ fere la kuwolu kono, a ko wo sotota le 2017 saŋo kono. Naata ko mansakundaa maŋ kodoo soto, a ko wo mu filindiri kumoolu. Naata naa tenteŋ a ko he was just misleading, a be moolu filindi kaŋ ne jamaa ka a je ko if it was an urgent, komeŋ wo mu kuu le ti meŋ hataajitoo kuwo leŋ, wo le ye a tinna a be moolu filindi kaŋ wo la wo trip o ɲiŋ. A ko de, niŋ i ye a jiibee mansakundaa would have funded, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti mansakundaa si wo kodoo fere noo le wo trip o ɲiŋ. Ka tenteŋ a ko we do not know, a ko m maŋ a loŋ how much, komeŋ ɲiŋ company ɲiŋ i ye jelu le charge, komeŋ i ye jelu le kaniŋ, bari in any case, komeŋ itolu ye meŋ fo doroŋ 700,000 US dollar, wo le mu dollar 700,000, puru one trip, komeŋ trip o kiliŋ na, ko wo mu feŋ ne ti wo taata la semboo warata baake, wo kodoo meŋ dunta wo kunna, wo kodoo semboo warata baake le, meŋ keta dollar 700,000 ti. A ko, I do not think, a ko ate maŋ a miira hani second kiliŋ na, ko that it would be close, komeŋ kodoo ɲiŋ be sutiyaa la, wala komeŋ trip o ɲiŋ. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti a semboo warata baake, a daa jawuyaata baake wo flight o ɲiŋ. A ko bari niŋ i ye a jiibee when you reveal, komeŋ kabiriŋ i ye a bondi ko was the bill, reveal that was the bill, komeŋ wo le mu bill o ti i ye meŋ joo ɲiŋ kunna, trip o ɲiŋ kunna. A ko naturally, komeŋ kuwolu ɲaama, ko santeŋ niŋ i ye a jiibee have to produce, wo le ɲiŋ ti saayiŋ, woto ate ɲanta kayitoo bondi la le, kayitoo meŋ documentation o meŋ didaata wo flight o ɲiŋ na kuwo kunna, ate president ɲanta ka wo bondi. Sanneh meŋ mu waati jaŋ accountant o komeŋ ate kodoolu ka mara wo la, inkaroo la, karoo la, a ye meŋ fo. Naata naa tenteŋ fanaŋ a ko, i ko ɲaatonkoo, a ko ɲaatonkoo meŋ mu president o ti, naata naa dubious remarque, kuma le bondi meŋ ka a je ko ka kumoolu fo meŋ be moolu filindi la, a also intended quand même ka paree fanaŋ puru ka faŋ seneyandi ate kuwolu la meŋ be ko waatoo la, ate la mansakundaa be bori kaŋ muŋ ne kaŋ, wo le mu engulfing his government, quand même corruptionoo meŋ be keriŋ a la mansakundaa kaŋ, a be a batandi kaŋ. Ate be bori kaŋ wo le la puru ka a faŋ seneyandi wo to, komeŋ juŋ jaawoo be a la mansakundaa kono. Ko this was why, ko ɲiŋ ne mu kuwo ti, ko ate Barrow, a pareeta nuŋ puru ka naa to, ka ate too fo jee to, aniŋ meŋ mu nuŋ Vice President ti Ousainou Darboe and other minister, aniŋ minister kotoŋ, so that puru muŋ na doroŋ, it can appear, a si naa ke feŋ ti meŋ that we are all part of the mess, komeŋ ɲiŋ kuwo meŋ be keriŋ teŋ, ɲiŋ mess, tiɲaaroo meŋ be keriŋ fo i si i fanaŋ daa bulandi a kono, a kana suŋ ate dammaa la aniŋ a la ɲiŋ mansakundaa. Ko bari niŋ i ye a jiibee, he has failed, komeŋ ɲiŋ a boyita wo to le kaatu ko, a ko this is dubious, ɲiŋ mu feŋ ne ti, a maŋ taa, a niŋ tooɲaa maŋ taa fereŋ, because niŋ i si a jiibee doroŋ, kuma le mu i maŋ soto, filintiri kumoo le mu, komeŋ niŋ i naata ɲiŋ kodoo ɲiŋ a feere, a dugalanteta ɲaameŋ, komeŋ niŋ i naata that, a taamata ɲaameŋ, a taata ɲaa kote le la meŋ niŋ bankoo la kodi feere ɲaa la sartoolu maŋ taa muumee ke bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ fanaŋ constitutionoo ye luwaalu mennu landa kartantaŋo la, wo le mu provisionoo ɲiŋ, komeŋ ɲiŋ kuwolu. A ko this is why, ɲiŋ ne mu kuwo ti ko I was very shocked, ɲiŋ ye ate barandi baake le upon hearing, kabiriŋ a ye ɲiŋ moyi, kaatu ko niŋ i ye a jiibee, ancien ministre, komeŋ ate le ke ministre ti, a ko ate, i maŋ evidence kiliŋ ne dii a la ko ɲiŋ kodoo, wo le mu feŋ ti ko a diita Gambia bankoo le la, a ka kodoo meŋ fo teŋ. Naata tenteŋ a ko, naata komeŋ a jooroo ke a la puru plane-o la, a ko wo fanaŋ no moo kiliŋ maŋ risitoo je meŋ ye plane-o meŋ joo teŋ, a company ye risitoo meŋ dii a, moo kiliŋ ɲaa maŋ loo kaŋ ate la fooroo to, a ko naata ye plane-o joo wo la. A ko, aniŋ fanaŋ a ko, and we at the ministry, itolu meŋ be ministry bundaa ɲiŋ to, meŋ marata kodoo feere ɲaa la, wo waatoo la, itolu i maŋ feŋ wo feŋ ne je meŋ be ko communication o cokiɲooroo la komeŋ ɲiŋ kodoo kuwo la, waatoo meŋ na a be dii kaŋ ka bota moo le yaa komeŋ ko, itolu maŋ communication kalamuta wo waatoo la, komeŋ meŋ bi naa la kodoo feere la president la triboo kaŋ aniŋ mansakundaa la kuu koteŋolu meŋ kodoo ɲanta ka duŋ kunna. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, a ɲanta ka taa Accountant General la Consolidated Revenue Fund, wo le mu mansakundaa ka kodoo meŋ landi puru ka a kafu ɲoo ma jee to puru niŋ mansakundaa pareeta kodoo dundi la kuwo meŋ kunna a si bo naŋ wo to, wo le mu bankoo la meŋ marata kontoo ɲiŋ, i ka meŋ na Accountant General i la Consolidated Revenue Fund ɲiŋ. Ko so, why the admission, muŋ ne ye a tinna sonta ɲiŋ na puru ɲiŋ gross breach, ɲiŋ luwaa tiɲaa baa meŋ be dendiŋ financial regulation o la. Aniŋ fanaŋ Mr. Sanneh a ye meŋ dante ko muŋ ne sonta ɲiŋ tiɲaari jawoo jawoo la niŋ i naata kodoo ka feere ɲaameŋ bankoo kaŋ. Sanneh naata naa tenteŋ, a ye ɲiŋ confirm ko that he travel, ate a sonta le a niŋ president travel ta le China bankoo kaŋ siiɲaa fula, a ye meŋ dante, aniŋ a ye meŋ yitandi komeŋ. Bari a ko mention that the trip were funded by TBA, ko, a ko, but it was never, a maŋ naŋ soto hani luŋ kiliŋ na puru ka a yitandi a la ko ɲiŋ kodoo ɲiŋ, ɲiŋ company meŋ NAWEC ye contract o dii a la, wo le ye ɲiŋ kodoo feere. A maŋ naŋ soto fereŋ. So, Ala baraka, ali niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama, AIR Radio Spain bankoo kaŋ, sarsa mina ɲaato.